Arakan की धरती अल्लाह की अमानत है। अगुआ मर्द जुनूनी है हमारा रास्ता। Breaking news báiyain. Añárar Doctor Yunus sábor bad news kessú, breaking news. Ar Bangladecór mazé Kuki Sing Mogoré Rohingya, Bangladecór pablike duñrai duñrai marer de, inor kessú hóbor onoráre hoiyum buli acá gorí. Báiyain, ferecanir hóbor, añárar Doctor Yunus sábor. Te Doctor Yunus sáb Amerika giyé de héçe kessú bad news báiyain. Ziín niki Awami Lig asé, hítara hámela goittó sai buli hoór, inor kessú hóbor hoiyum. Ar giyé de kiyólla Rohingyar issue loi giyé de, inor babote onoráre zeddúr fari eddúr incállah hotá hoiyum buli acá gorí. Lamattú faille kessú murubbi ókkolor hotá tuli dóribolla cesta goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua. Onorár muúntu házir óiyi báiyain, kessú Rohingyar update hámica hoói de hísabe onoráre kessú hotá hoiyum buli acá gorí. Mog de asé ehón becá beci juddó lorair mazé fori giyé goi, duniyar international media loi lagi giyé goi. Ar pablik ókkol héndilla social media mazé war gorédde dehá zar, ze honó Mog bagir media ókkole Arakan Rohingya Salvation Army ye pablik marer buli hoiyé, fottí media mazé héndilla Narendra media óite, Western media óite, development media óite, fottí zaga zaga lekédde dehá zar. Tóile yián to añárar Arakanor bútore táke de Halek sábe kessú gotá faille hotá tuli dóijje, onorá deikkó. Hotá har uore bát diyóre hoiyé de híin onorá beggún zani faijjó. Hotá 2 minit óile óibo báiyain. Lamba goríbolla cesta goijjum, gotá faille yó beci beci lamba ói giyé goi. Aziya lamba no goijjum. Tóile Rohingya zati koumoré baf báiyaindóre kessú hotá nizor torfóttu attack gorí no fare de héndilla gorí óre hotá hoiyum buli acá gorí. Ferecanir hóbor báiyain. Tóile yián to foila cúrur mazé añí aijja hotá cúru goijjum de honó to boti lamar faáror mazé kessú Rohingyar babote hotá hoiyum buli acá gorí. Toi yián to zibá niki añárar iyai Doctor Yunus sáb asé Bangladecór mazé, iyai Samatta buli hoi diye, híba alhamdulillah bout din goróte dehá zar. Cúkuriya gorí. Ze honó Bangladecór razar cúkuriya, kiyólla hoóde gile añáráre Bangladecór mazé aiyóre añárálla abas tuler, añárálla zikká zikká za forer, híkka híkka zadde yiánor mazé beci beci cúkuriya. Te ekkán ferecanir hóbor. Tóile yián to Doctor Yunus sáb, 22 tarikor mazé zibá niki 27 tarikka, aijja tarikor mazé zibá meeting gorí, meeting ot zadde héçe Amerikar New Yorkor mazé airport ottu laimme de héçe uwá, ziín niki Awami Lig asé, Awami Ligor party ókkol héndilla becá beci sung óiyore, aijja te baade ki goijjé héen goijjé gile, sanna fora goijjé, sanna fora gorónor zoriya te héçe kessú Awami Ligor ziín niki party ókkol asé, hétarare hámela goittó saiyé, hétarare dhoilla bodhoilla beizzoti ókkol goríbolla saiyé, ar héçe dhoilla bodhoilla dol ókkol héndilla anda ókkol maijjé de héndilla eçe post or mazé lekíya. AB News buli hoiyóre lekíye. Te yar mazé tuille de 24 tarik tuille uwá. Ítara giyé de 22 tarikor mazé giyé de kiyólla hoóde gile ziyán niki ekkán Rohingyar issue asé, issue híyanor mazé kessú Rohingyar babote ham goríbolla giyé, Rohingya hondilla goille repatriation gorí faribo, keén goille inore sómali faribo, keén gorí Rohingyar hók ore loiyóre Arkanor mazé foóñsai faribo, inolla buli ore giyé de. Tóile híbare héndilla hámela gorónor zoriya ziín niki Awami Ligor manúic ókkol asé, híinore Amerikar fulice dóriyore héndilla bon goijjé hoóde héndilla kessú hóbor uri aiyér báiyain. Tóile tará héndilla mohómot tará goijjé de yíanor mazé taráre aré iyó goríbo hoóde Amerikar department ziín asé, íne dóriyore taráre héndilla ziyól maribo hoóde héndilla kessú hóbor uri aiyér. Tóile báiyain, hár uggwá Rohingya zatittú beca beci dua gorón sa, Doctor Yunus sábolla giyé de hálla, tuáñra Rohingya zati 40 lak, 12 lak, 15 lak Rohingya Bangladecor mazé telfalar tole boi táikke de híinore kessú rehái gorí dibolla giyé de yiánor mazé íba beizzuti ódde halla bóli, tuáñra Rohingya zatilla bóli óre. Tóile hétolla tuáñra íbare zeddúr faro héddur sobur dóro, íbare bála bortau goró. Ar ziín niki héndilla Awami Ligor héndilla party ókkol asé, Sheikh Hasinar party ziín asé, híine de asé, héndilla aró íbare dhoilla boilla elzam ókkol lagaiyóre, héndilla terrorist party buli hoiyóre, héndilla giyói de zomanar mazé, héndilla Sangramor thaimor mazé, héndilla Bangladec azad ódde thaimor mazé, héndilla tará miliyóre manúic ókkol kotol goijjé, maijjé, héen goiyóre de asé, beca beci perecani gorí, forecani gorí de dahá za. Te yián ólla, Amerikat asé de héndilla Bangladecor Awami Lig ziín niki party ókkol asé, híinore dóri dóriyóre, fulice, immigration e dóri dóriyóre, golaiyóre hoódde héndilla ekku hóbor aiyé. Buijjó niya? Tóile yián óilde Amerika dec, yián powerful óla dec. Tóile yala hítaralla beizzuti ódde héndilla Dhoktor Yunus sábor fúañti zedún gang ókkol asé híin giyé de hétara héndilla anda maijjé de héçe héndilla Dhoktor Yunusor gaar no fori ar zonor gaar mazé foijjé de héndilla foto wagaira héndilla exhibit ókkol tuli dóijje de dahá za. Toi báiyain dua goijjó, yián óilde Amerikar mazé beizzuti goijjé de añára Dhoktor Yunus sábor breaking news. Tóile aijja Bangladecor mazé añárar ziín niki president ókkol asé, hétara aijja añárar Rohingyar abas tulibolla meeting goródde, yiánor mazé añárar kessú Rohingyar hók zahir goríbolla meeting gorór hoódde, yiánor BDB wagaira aijja tuli no aiyé, aijja di no aiyé, ar Bangladecor kemor mazé asé de héçe. Añárar báiyaindóre yó héndilla Allah taala modot gorók, nizor uggwá hókkor leader asé de, ibálla yó abas tulibolla Allah taala beggúnore toufik nosib gorók. Añára acá ódde ummid gorír, BDB lami aibó de yián acá gorír, añárar bocómuzi Ataullah sábolla kessú abas tulibo de yián añára acá gorír. Ar añárar Rohingyar hókkolla de añára to hámaká abas tula foribo, añárar abas añára no tulí de gile ar tulibo de hone. Te yiánore onora beggúnottú ki gorá foribo de gile, lel amu gorí saiseri gorí, añárar hókkolla añárattú abas diya foribo. Hár murubbi hozorot ol Bangladecor mazé zedún asó, beggúne tuáñra ekkán ettór ekkán mojlis goríyore goríbolla cesta goró de yiánor mazé onorare beca beci añár torfóttu welcome. Buzí faijjó niya? Tóile faáñti yián eddúr óile buzí faijjó, bari bari gorí hoi báiyain, goto aile video beci lamba ói giyé goi. Tóile aró kessú hotá lamattú Rohingyar babote hotá hoó foribo hísabe. Añí yián to Bangladecor ziín niki public báiyain asé, etarar añí beca beci cúkuriya gorír. Añáre BDB yián diyé de dui sair, dui din, tin dinor. Te dile añí yián buzí no fari de ki Bangladecor mazé ne niki bandor bandor héçe ne. Toi ehón kessú lel amu gorí saiseri gorí lok failam de iín Bangladecor báiyain. Te Bangladecor báiyain de kiyólla gorí gile Arkanor mazé maramari zettór mazé beci ór, Mog bagi zettór mazé Mondur kobzar mazé ainné de dikké, ehón Bangladecor ziín niki Kuki Mog ókkol asé, itará de asé utal tal gorédde, suk fagaiyé de, matá tuliyóre hotá hoódde, iínoré de asé Bangladecor public báiyain de dol loi loraiyóre haçibolla duñradde, iínor kessú BDB añí tuáñrare yiántu lagai diyum, bari gorí dahái fari niyo, honi fari dodoma dahá zar hísabe. Beci kúci laiggé, wallah, biccác goijjó. Bangladecor báiyaindóre hoillar bútottu salam báiyain. Ei Bangladecor Rangabarittú, eilla Bandarbonottú fulic ókkol, bagi ókkol zai de ere, añára Arkanor mazé maa boinaindóre zulum goijjé de. Híinore bodola loibolla, duñrai duñrai maribolla fikir goródde báiyain, onorare beci beci añára Rohingyar torfóttu beca beci tuáñrare welcome. Endilla no, tuáñra no faro fán lagile, ebbe sói dilor sáte hoóidde báiyain, añárattú háinle fuain ókkol Bangladecor kemor mazé asé. Bangladecor báiyain, tuáñrare hoóidde saidde. Tuáñra loi añára loi bái bái, bec kom nái eçe. Tuáñrar zuban ek dhilla, añárar zuban ek dhilla. Tuáñra yó Allaré manodde, añára yó nobiré manodde, beggún ek dhilla. Añárar dórmo yó uggúa, báca yó uggúa, beggún uggúa. Zat uggúa. Tuáñra zodi bol gorí no faródde gile Bangladecor kemor mazé beci hótornak fuain ókkol asé. Ítarare dhaháiba de, icára goríba de. Tuáñrar thalar mazé gorí ore duñrai duñrai maribó de, haçibó de, bana Mog haçibó de. Hotá buzí faijjó né? Zettór mazé añárar, zettór mazé cómbol Arkanor bútore no accíl, añárare Mog Bormaye zulum gorí Bangladecor mazé foóñsai diyé. Tarár mazé hátiyar accíl. Tóile ehón zodi añára tuáñrar decót aiyí zodi tuáñrare bol di no fari, tóile tuáñrare zeddúr fare héddúr zodi añára tuáñrare zodi hélep gorí no fari, tóile añára tuáñrar Bangladecót táiyore laf fán ki? Te etolla Bangladec, hár eggúa Bangla Sittang elakar báiyain zedún asó, Onoráttu modot lage de óile añára Rohingya zatire ekkána gorí dhak diyo tuáñra. Zane no zane, hétunor mazé tuáñra buzí faribá. Tuáñrar uzu ki gaibo né ki no gaibo, tuáñrar uzu hoibo né no hoibo, hétunor mazé buzí faribá. Te étolla añára Rohingya zatire Bangladecor mazé kemor mazé asé de, hétarare cóñço no buzíyo, nice gorí no saiyó. Añára yó tuáñrar dóilla bicí dhoóñr dhoóñr girós ókkol, éilla tuáñrar decor mazé asé de, kiyólla halotor mojbur loiyóre tuáñrar decot asé de étolla. Tuáñra Mog loiyóre de hóre hóre de dekíle Rohingya koumore dhak diba, hello gorí dhak dile gari gari zaibo tuáñrare modot goríbolla. Noóile tuáñra uggúa Bangladecor báiyain, tuáñra uggúa try gorí soó. Ya añárare baijjaiyóre niyalai dibílle, ya hítara dohól goittó sáte Bangladecor ziyán niki Sitang elaka feni loti, yiánore tará ekkán dec banaibólla fikir goródde báiyain. Añárar loi fura giyé bóle, tuáñrar loi cúru goríbo de étolla, tuáñrattú agottú baré húciyar ói za foribó, iínore cóñço táki de, fúçar mazé zodi sibi dóri baijjaiyóre mari féle no faro de óile tuáñrar Folostinor Israel dóilla itará tuáñrare yó hái felaibó, añárare hái felaiyé de felaiyé, tuáñrare yó hái felaibó. Étolla tuáñra Bangladecor báiyain zedún asó beggúne, tuáñra yiánor mazé demak ano, ankorib tuáñrar uore yó asé héndilla genocide cúru goríbo de Mog bagi ine tuáñra mumkin lom faiba. Étolla tuáñra sómore uore thaim táki de, itarare fúçar mazé sibiyóre ya zendilla maribólla ya, duñrai duñrai haçibólla fikir goró, éilla gorí fikir goró. Bicí cúkuriya goijjí tuáñrare. Alhamdulillah, Allah taala tuáñrare aró héndilla goríbolla mozid andaz douk. Tuáñrattú zodi boro hóre hóre dóile añárare incállah hóbor faiba. Añárar Rohingya fuain, beca beci fuain ókkol asé, zan dibolla, Mog maribolla, Mog haçibolla beci beci fuain ókkol toiyar asé. Kiyólla añára maijjé hoilé oneké bisar dóri no faribo ki añárar maa boin, añárar rep goijjé, zena goijjé, haçi félaiye, gura fuain mari félaiye, zora di félaiye, onek mala maijjé, hín añárattú zana asé. Añára sek háiya fuain, añára bicí ferecani duk mehénnot goríyore, añára zulum hái aiccí de, añárar Mog hoilé añárar matá hóraf. Etolla añára Bangladecor báiyain, pablik báiyain, añára tuáñrare hámicá zindigir laifor mazé, añárar foti zindar laifor mazé añára tuáñrare bicí bicí welcome zanai, tuáñrare bicí bicí añára cúkuriya gorí. Bangladecor sorkar, Bangladecor pablikor, Bangladecor zedukkún zonogon asó, onorare añára bicí cúkuriya zanai. Kiyólla aijja tuáñrar zoriya añárar maa boine zan basi faijje, añárar gura gura fuainde zan basi faijje, tuáñra añárare cóñçor moto no saiyó. Añára tuáñrare endilla corot gorí hoibar zonno añára tuáñrar decor hók no magi honó ottór mazé. Buijjó né? Añára honó Israel no, añára onoráttu hók magitam. Onorá zeéndilla kalma foijjó, añára yó kalma foijjí de, etolla beca beci húciyar. Toi yián to bicí salak óile suru zaga dua, ya Doktor Yunus sáb Amerika giyé, ere dase hortal goijjé, ya dóri dóri manúic beggún goru bañdí bañdí Amerika sorkar ore golai félaiye, ya laffa har óilde. Zeén zagar mazé haming gorí fare. Cúkuriya gorí báiyain, fán yián eddur faiyó. Toi Mog bagir mara, Mog bagir zettór mazé Arkanor mazé Mondur uttore zettór mazé nizor mujahid ziín niki Arkanor maa boinor bodola loibolla giyé de. Hétara zettór mazé dakedde, dakedde, hoddúror mazé aibá de aiyó tuáñrar mora lac ókkol, feçai feçai zagar nam hoiyé de deikkó goto hailla. Añára Háled sáb, ere Háled sáb hoói no fare, Háled sáb kalla hoói, yá kada attack goródde dahá zar. Háled sáb no hoóire ki hoói zar? Goto hailla hoiyé, aijja ki hoóire hoóile gom óibo né? Háled sáb no hoóire, hálar fua hála hoitam né? Bicí fetara, tuáñrar matár báfa ibá bicí gollot báfa. Kiyólla hoór né? Añára hondilla manúic hoór né? Zindigi bór manúic uggúaye nizor zan loi mal loi ore ham goijjé de manúic íbar ekkán aijjó di faiyé de buli bosór tiya zindigi bór ebadot añára borbad di félai de, añára óilde zati ibá, añára eri, añí eri hál gorí añára hotá hoiddé, añí tuáñrare baza di de no. Uggúa maincé zindigi bór guñça zane de male, ítara mori zai ki óitto? Hétarattú ekkán gollot óiye de yían loi ore tuáñra zindigi bór bosór tiyar bálai goijjé de yían ekkuare fúañti fúañti tuáñra bodola loi félaiyo de, ekkuare direct fáisala mazé loi zagói de, yíanor mazé añára bicí moicce nái bái, héilla no óto. Manúic uggúaye zindigi bór bálai goijjé, bát háile bát fore, gollot ó táke, bálai ó táke, hóraf ó táke, hotá buijjó né? Ibá insán, ibá honó firista no. Cóitan hoiba hámaká táke fúañti fúañti. Kiyólla ekzonor uore hoijja lagai de, ekzonor uore haçahaçi, maramari lagai de, hono din, hono din cóitanor ham. Te añárar mazé to cóitan asé de tolla, uggúa báiye to hono ekkán gollot óiye, yíanore maf gorí de fela fore, tuáñra maf no di, direct action ot zagói de, yíanor mazé tuáñra beca beci gollot báiye. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorí, Mog bagir Mogor hálot ókkol fúno, hotá ókkol fúno, yíantu lagai di. Ar hotá hoó de. Toi Arkanor, Arkan Rohingya Salvation Armyr marar hóbor, Mog bagir marar hóbor. Buzí faijjó né bái? Mog ya seder beder leder feder tori zargói, ekkán gorí fúniso. Hálot keén keén gorédde Mondur uttore. ARSA r fous hodún laimmé hoódde ekkán gorí fúniso. Bái. မောင်တောမြို့နယ်မြောက်ပိုင်း ရခိုင်ဘင်္ဂလားဒေ့ရှ်နယ်စပ်တကြောမှာ မွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေဖြစ်ကြတဲ့ ARSA, RSO, ARA အဖွဲ့တွေလှုပ်ရှားမှုကြောင့် ဒေသခံတွေမှာ လုံခြုံမှုကင်းမဲ့နေရတယ်လို့ သတင်းရရှိပါတယ်။ အဲ့ဒီမွတ်စလင်လက်နက်ကိုင်အဖွဲ့တွေမှာ မောင်တောမြောက်ပိုင်းမှာ လူသွားလူလာလမ်းတွေမှာ ဒေသခံတွေကို ခြုံခိုတိုက်ခိုက်တာ၊ အာရက္ခတပ်တော်ရဲ့ လုံခြုံရေးတပ်ဖွဲ့ဝင်တွေကို မကြာခဏ ခြုံခိုတိုက်ခိုက်နေတာတွေကြောင့် ဒေသခံတွေမှာ လုံခြုံမှုကင်းမဲ့နေကြပါတယ်။ လုံခြုံမှုနဲ့ပတ်သက်လို့ကတော့ လုံးဝလုံခြုံမှုမရှိပါဘူး။ ခံစားရတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ဒီကျေးရွာကနေပြီး ကား 1500 ပတ်လည် ပတ်ဝန်းကျင်မှာ လှုပ်ရှားနေရတယ်။ Fúni faijjó. RSO, ARSA, ARA, ítara hoór dibo buijjó né? Eçé goródde hone yían to onora beggúne sinor. Toi rasta gañça bon gorí félaiye hoódde. Loitto soitto no der. Zeikká saikká marer en gorédde. Uri dori marer en gorédde. Báiyain dua goró. Buijjó né? Cúkuriya. Arkan Rohingya Salvation Army zindabad. Fúno to Mogor abassa. Hé. Mondur uttor uwa. Faní hábar, faní hábar báiyain. Cúkuriya gorír. Ó báiyain. Bana híkka diyan do, híkka diyan do, eçé ar oinno ham nái. Añáráre honikka zaga lafai di no faribó. Buzí faijjó né? Cúkuriya gorír báiyain. Beggúne dua goríba de. Toi ikká tikká leder feder no gorí, báiyaindóre hon zurot goi doro gorí di faribá, yían báfo goi beggúne. Ekkán asé de báiyain, eçé ar sairó dhagottú kuitte félaiye, kuitte zettú félaiye, añáráre eçé ar honó surot nái. Añáráttu yían baade ar zodi oinno ekkán honó ekkán dekó de óile, onora hoi faribá, kiyólla hoitó gile báiyain, añáráttu yían baade oinno zaga ar nái de. Mara de mara sára ar honó surot nái de, étolla yían onoráre hoitó saidde. Noóile honó onoráre hotá iín hoitám de noó. Buijjó né? Boóut dhoilla gorí sára córiyot, marfot, dhoilla dhoilla tonzim óite, e tonzim, he tonzim, boóut dhoilla gorón né. Eçé Bangladecór diñar házar mazé fala marer. Toi iín ki dahá di fari né, dahá dile ehón attack goijjé loi zaibi. Te étolla báiyain dua goró, nizor hókkor báiyaindóre zeddúr faro eddúr onora modot gorí mumikká loi zai diba buli ore. Fúni faijjó, fúni faijjó, BDB arekkán lagai de, nizor BDB, kessú platform hotá hoi de BDB lagai, fúinno onora. Tóile Rohingya zati baf báiyain onora din niki social media mazé añárar murubbi hozorotor baf báiyain zedún asó. Wallah, añára tuáñrar honikka ducmon no. Añára beggún Rohingya bái bái. Nizor kessú hakikotolla buli, nizor kessú powerolla buli, ore báiyain, nizor Rohingya zatir hók mari goríbolla cesta no goijjó, Allar waste. Toi kiyólla hoitó gile, añára tuáñra zodi nizolla buli zodi nizor koumor gola haçi zodi gile beci tolot óibo báiyain. Añí onoráre hámica hoót así, añára Firistar tokkar manúic noó, añára ahéri zomanar ummot. Añárattú dhoilla bodhoilla hádesa ókkol tákibo, dhoilla bodhoilla añárattú mojburi ókkol tákibo. Te añára híinor zoriya zodi fura Rohingyar zodi hókkore mari gorí félaibolla saájjo di gile añára beci gollotor mazé. Te étolla Rohingya zati social media mazé zedún báiyain asó, Allar waste meherbani gorí onora añára zedún así, iíne beggúne báiye báiye buke buke buk bazai, ezzonore ezzone maf di félaiyoré, ódode mumikká zaiyoré, onora añára ham goríyum buli acá gorí. Hás gorí añí Arkanor bútoror añárar ziín niki mujahidor sardar ókkol, commander ókkol, añárar Bocómuji Ataullah sábe, añárar ziín niki báiyain ókkolore zimmadari gosá diye, añárar Bocómuji General sábor fuain fuain ziín asé, íbaye foida gorí ziín niki banaiyóre fuain fuain diye, onoráre añára hoitó saidde, hár uggúa maincólla bála bortaf goró, maincóllare bála bála hotá ókkol hoó, kiyólla insánottú guccá hoó de beci, beggúnottú nofsá hoó de beci hóraf jinis. Hás gorí onora zedún asó beggúne zodi agor dóilla goríyore, beggúne bái bái goríyore, gollot tam fala di sói gán loiyore, buzabuzir mazé bec kom ói táke de hínore ar motta aníyore buzíyore ham goríbar de híba óilde muúmindor bútore. Ziín niki nizor cúirolla, nizor giyalla zodi, nizor koudain zodi goríbolla soódde ói gile, yían honó ottór mazé koumor ham gorá, ham gorór héen goródde ói gile, yían honó ottór mazé lowa no zaibo. Allar nobir thaimor mazé héinna no hoóto. Allar nobi, Allar nobi juddó lorai goijjé né, munafek loiyóre, héinna no hoóto. Ítara ezzonor duk faile sára sáhaba keram ókkol, nobi, añára nobi só beggúnottú gaar mazé keça foijjé duk faitó de, héinna gorí noni nizor din yíanore félaiye de. Yá yó tuáñrar mosóit madrasa, tuáñrar dórmo, tuáñrar Islamore basaibólla mone hoódde ói gile, nizottú kessú nofsor ammara ziyán asé, yíanore mara foribó. Mari zodi no faro de ói gile, honó ottór mazé tuáñra Rohingyar hókore muúmikká aní no faribá báiyain. Te étolla murubbi hozorot ókkol zedukkún asó, hotá tará hoór mazé bec kom óile onora Malaysia Sura komiti óite añárar zedún niki murubbi ókkol asó, onora añí házar házar onorattú maf sair, Allar waste. Onora gorónor zoriya nizor fura koumor mal sompotti dóngco ói zaibo de étolla beggúne miliyóre ódode age zendilla accíl héndilla onora goríba buli acá gorí. Zodi hoiyóre no goró de ói gile yían tuáñrar gollot báiyain. Añárattú zeddúr hók asé, zeddúr demakor mazé loor, héddúr, zeddúr dekír, héddúr onoráre zana diddi, zahir gorí diddi. Tuáñra zodi social mediar mazé ezzonore ezzone tag lagai, ezzonore ezzone tag lagai, amami moloi ókkolore hoó, moloi mastorore hoó, moloi, ezzon asé, ar uggwá zimmadari adai goródde, híbare hoibo, híba iye ubbare hoibo, en goitte goitte tuáñra muúmikká honó ottór mazé Arkanor hókore tuáñra adai gorí no faribá. Te étolla thaim tákite onora beggún milamici gorí bái bái goríyore bec kom de hínore maf di félaiyore beggún ettefakor sáte onora ham goríba buli acá gorí. Allar waste onorare social media ma mana gorí, añárar nam dóri, añárar giya gorí, añárar thaim maijja gorí onora hotá no hoiyó. Hotá Allaye demago onorare diye, añárare diye, ar zonore diye, murubbi ókkolore diye, mastor ókkolore diye, hafez ókkolore diye, har ekzonore ki diye, demak diye, beggúnore diye. Ki ek ekzonor demak dilla dilla de hétolla, ek ekzonor buza dilla dilla de hétolla, añárattú idu problem face gora foredde. Te añárar problem inore solve goitte ki gora foribo? Beggúnottú unity hoóde lofz ibár mazé aiyóre báiye báiye maf zuf gorí diyóre nizor Arkanolla ham gora foredde ói gile. Ar oinno kiyólla no. Nizor Arkanor mazé añárar bocó muzi Ataullah sábe kessú mehénnot goríyore hamore zari gorí diyé de hínore zodi añára bar gula tákiyore zodi añára zodi hínore midhai félaibolla saáiz zodi gile hín aró beca beci golot óibo. Etolla Allar waste meherbani gorí onora zedún murubbi ókkol asó, Allar waste meherbani gorí, ó, age zendilla accíl, añárar Hafez Ataullah sábe zendilla hókum ókkol banai diyé, zendilla order ókkol goijjíl, hínore beggúnore miliyore mikká ham goríba buli acá gorí. Cúkuriya zanai, bec kom óile maf gorí diyo. Hotá lamba ói zargói. Fúnoiya, buzóiya, zedún maa boin, baf bái de fúno, onorare añár torfóttu beci beci cúkuriya gorír. Nize fúniyore onorattú gom lage de ói gile ar uggwá no fúno de báiyore foóñsai diba. Ekkana faille dum dam goríyore subscribe goró hoóde hín goríba deri. Faille eri, no faille no, kam no lagile no goijjó báiyain. Cúkuriya zanai, bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.